Cama Gwen, ndingugqobhoza Zimbawula uThanga kaGoli, igqirha lasemabambeni elingangena umoya ndihlala eSomerset East. Somerset East ke lapha eEastern Cape. Esingayo namhlanje sisigulo esitsha. Sisandofika. Igama laso ithula uthi cwaka. Umuntu xa semngenele sasigulo. 1. Ispeech, ukuthetha, ilwimi liyahwaqela ngakwazi uthetha. Movement, ukuhamba, xa ehamba rhuqa inyawo uyanyoshoza, xa ethatha into uyanyoshoza, umuntu uvela ashwabana amalungu omzimba, but oogqirha bakwazi inyanga la. Ingqondo ivela icime ingasebenzi, xa izamqala ke kukhathaza intloko kakhulu, ivele qaqambe ngendlela njenganyamezelekiyo, ahambe olale ICU inyanga ayisebenzi, unijonge nje akwazi uthetha, uyafuna uthetha akwenzeki. Uthangana ke yonke loo nto leyo yongakwazi uthetha, ungakwazi uhamba. Abanye athi azitoiletele, omnye athi azichamele, yonke loo nto Thangana iyakwazi uyilungisa. Umthi ndiwuphiwe lixhekwazi elafika ngethongo kum lelovani. Okunye ezininzi into ezifumana aba bantu, uba ubukela iTV uyawuhlala ngeli hlobo, ungahamba uye town for i-hour oko ehleli phambi kwe-TV eyijonga ngeli hlobo. Ubumile umanqi angamane 30 minutes ude wena umsizele uthi makahlale phansi. Banenkani ke xa sebenenkani fiksa yonke into okanye avume yonke into xa sele eliyekela. Isigulo esinjalo uyawungena esibhedlele uyawubhatala kuphela imedical, soze bamkhulule kuso. Silinyangwa bekhaya uThangana, sesinabo ke sesibanyangile befike berhuqa bexwaya. Omnye abhitye azace abe ngumcinga, kanti akho nto ibitheni apha, udinga nje udibana noThangana. Abantu abazayicacisa ke bayeza imbongi, udini leminyanya, dini leminyanya, unjilo, imbongi yaseRhini nembongi yaseKapa, udini leminyanya bazayicacisa ngemibongo yabo. Kodwa siyayenza loo nto apha ekhaya. Ungabuzi ke bandiyazi eRhawutini uzawuza nini eKapa, andihambi ndiqesha imikhukhu, ndisebenzela apha emzini wam. Nguwe ozawundikhangela ade andifumane mna zawuthumela ilocation, andinyuki ndisihla, ndinomzi ndiphelele, and le ndithetha ngayo ndiqinisekile ngayo. Andicingi mntu, andicingi solalaphi, andithi yini na kodwa ingathi hleze ndingakunceda, ndithi ndiyayenza, ndiboniwe, testiwe. Bakhona abazali, bakhona abantwana abaphilileyo apha ekhaya, naba ndihlala nabo apha ndibanyanga apha ethongweni, bayibonile loo nto isenzeka. Cama Isaqopho Zimbawula, mawalo mkhulu. Hayi wena Ceduma, lo muntu ibingumuntu oberayithi lo, ibingumuntu ondwebileyo Ceduma, umuntu othethayo mfundisi. Ewe, hayi uyadinga uncedo, unento evelibe akujamele nje, angathethi nothetha. Hayi uyalidinga uncedo. Ndimenzela kwalo ndiyamhlambela kodwa uzamenzela kunzima nokwenzani Bendimunde mithandeni balele wenza ntona zimba wamsuke tuyafaka zolentu wenza ntona ethi tulafaka yena wembo zolentu wenza ntona Uyabona ndathi kunini idinga igqirha, nina naleqe nizifunayo nibaleke niyidingayo, nalibala kukumbomba ngamagqirha apapashwayo, kanti umbamba ke akanaxesha lomntu ofekethayo.
izinyanya ziyiseli lento niyiselayo ungazincazela uncame hello hayililo elicuba zilichayayo senivile ngesisifo sifikayo kwamlunga sinyanga kodwa ukhila seliniki ichiza laso yasibhedlele basaphica-phicana nensusa yaso benza amatiletile ogomba ingcambi yaso kodwa tu suke babuya nempawu kuphela bakhetha ukusithiya lamagama abo usakuva besithi lento idlala ne-meningitis kodwa iyo lena yona ingathi eyifacea ngelinye ixesha lento bathi amengia uzakuva kusithiwa une-infection engqondweni okanye kubhubha i-speech center ebuchotsheni ngoba lento ifika kuwe yombetha ufelelwe stroke omnye udeski bengathi unesifo sokuwa lento imqhina ingqondo kube nzima udibanisa amagama xa efuna ukwakhupha umuntu uyafuna ukuthetha kodwa kunzima ukukhupha amagama omnye ugqirha uza kuthi uphethwe ikatatonia xa lento ikubambe ngomayime umuntu ngaye edolophini ubuye sahlela indawo ninye umuntu ufika ingathi unentrontshi kungcangcazela lento umuntu emdala xa imbambile uyazinyela bathi esibhedlele eNeurosis xa umuntu ezichamela kungenjalo abe nenkani enhloko yenzule iphekwe namatye lento imenza umuntu uzwilakhe noxengenalo kungenjalo abe nguvuma zonke ngaphandle kwesihoho nesikhalo omnye ade angakufuni nokokuhlamba lento ifikile nakuthi phaya bathenjini sayibiza ithula cwaka ngokubona into eyiyo umuntu ozalwe ndwebile esuka belilovane athe besisithethe asuka phenduka isimumu wena xa uthetha ungacinga lo muntu sisithulu kanti afuna ukuphendula kodwa ilwimi linamaqhina lento yanyangwe somasephe emabambeni kuphela ewe yena uqoqoza imbawu lokukhala kakhulu izobe lento intunde mithanjeni libalele ngqondweni wenzela ntoni na lento intunde mithanjeni libalele ngqondweni wenzela ntoni na apha emzimbeni zimba wamsuke wathulapaka Waka Lane Records.